sa oled harjunud juba lavadel rääkima, sellepärast, et see, millega sa oled hakkama saanud, sa oled ainus eestlane ja üks väga vähestest eurooplastest ja üks väga vähestest inimestest maailmas. Sa oled läbi teinud 1500 kilomeetrise, rohkem kui 1500 kilomeetrise rännaku jää peal, saatjaks jääkarut, mis on väga ohtlik, saatjaks lahvandused, käinud kajakiga ookeani peal, sest see Põhja-Jäämere nimetus on ju eksitav. See on ju ookean. Täpselt nii. Ja sa oled täitsa siin. Käed jalad terved, tuju hea. Nii et sul on olnud õnne. Kindlasti ka oskusi ja teadmisi on see reis annud kõvasti juurde. Aga ameti poolest oled sa geograaf ja kliimauurija, võib nii öelda. Hästi rahulik amet. Jah, no kas ta nüüd rahulik on, aga see ma olen. Ja. Räägi, mis sa, kuidas sa selle ala juurde sattusid ja milles sa töö seisneb? No, eks peab siis alustama vist sealt, et peale keskkooli tekis küsimus, mis edasi. Ja kuna ma olin nagu, ma arvan, et väga palju inimese saamisloos ja mis tast kujuneb, et mängib rolli see, kus ta on üles kasvanud, millises keskkonnas ja millised tegurid on teda mõjutanud sellel kujunemisperioodil. See on väga oluline tuleviku mõttes, ma arvan. Ja mina kasvasin looduse keskel maal. Niidud metsad olid mu tegevusväli. Sealt tekis selline kirg. Kus kandis? See oli Võrumaal. Võru lähedal, väike küla, selline Meekoma küla. Enamus Eesti kaartil seda peale kantud ei ole, aga Ja sealt kasvas see kirg ja eks teiselt poolt oli ka sportlik entusias, kuna ma tegelesin spordi täpselt laskesuusatamisega 15 aastat. Ja siis need asjad omavahel ühendades, siis ma leidsin, et tahaks nagu maailmas ringi liikuda. Geograafia tundus selline, et mis, noh, eks ma teadsin muidugi, et maade aastat ajalugu on läbi. Vanasti oli ainult, et saad geograafia õpetajaks. Ja ega siis, kui mina nagu oma samme hakkasin sinna poole seadma, mis oli samamoodi enam-vähem, see oligi nagu ainult selline põhiline väljund, mida sa võisid nagu silmas pidada, aga ma mõtlesin sealt kaugemale ja ma nägin, noh, see oli 90-ndate lõpp, ma nägin, et need asjad ka selles mõttes, et riik oli noor, hakkas järjest nagu ka välja poole liikuma need asjad ja nägin võimalusi, et on võimalik ikkagi liikuda ja näha maailma selle erialaga. Kas sa poisina raamatuid lugesid, kas tragöödia ja Põhja-Jäämerel oli läbi loetud? Oh jah, ja. No Piilet ma väga hästi teadsin. Noh, ütleme nii, et ta oli mees, kes tegi mitmed lollusi ka. Aga jah, need raamatud kindlasti inspireerisid. No Piile oli siis selle dirižaabli. Just, ja esimese retki, no. Mis ta Amundseniga tegi. See läks neil õnneks, aga see teine retk ja see müütiline punane telk ja see pääsemine, et ei, loomulikult see oli selline kütkestav lugu, aga. Aga kust tulid siis konkreetsemad mõtted põhjapoole ja jää peale minna? No tegelikult oli nii, et kui ma olin oma bakalaureuse õppinud 4 aastat, enam ma olen seal ära olnud ja ega siis oligi väga suuri väljavaateid veel kuhugi kaugemale teadustööd tegema ei olnud ja mis seal salate, ainus võimalus oli tegelikult rahvusvahelised projektid, koostöö, Eesti nii väike riik, et meil polnud olemas isegi sellist instrumentaariumi või sellist baasi, mille pealt minna midagi tegema ja kuhugi kaugemale ja rahvusvahelist teadus kaasa rääkida. Aga siis tuli 2007 tuli rahvusvaheline polaaraasta ja selle käigus käivitus Euroopa Liidul üks suur projekt, keskkonnaprojekt, Arktika uurimiseks, sest Arktika on üks selline piirkond, maailmas võikski öelda, et piirkond, mis on kõik senini kõige vähem läbi uuritud ikkagi. Ja siis kutsuti see projekt ellu ja selle raames lasti üks laev jäässe triivima pooleteiseks aastaks. Ja selle laeva nimi oli Tara. Ja? Täpselt nii. Ja see on projekt nagu peaaegu Eesti nimi. Ja Tara, ja selles mõttes, et ta ikkagi tähendab midagi. Aga see oli nagu kõige suurem väljund, ütleme see Euroopa Liidul, kõige suurem panus sellesse polaaraastasse ja see projekt kaasas 43 riiki. Seal oli peale Euroopa Liidu riikide, oli ka tegelikult veel mujalt koostööpartnerid Ameerikast, Venemalt. Ja siis Eestile pakuti rolli selles osaleda just atmosfääri uuringute osas. Meil oli olemas oma sihuke koolkond,
kellel oli see huvi ja kuna kogu see tehnika oli võimalik siis soetada just selle projekti rahade eest, mida me ei oleks ise suutnud kindlasti ülikooli rahade eest saavutada, siis oli see ideaalne võimalus jalg ukse vahele saada ja sealt edasi liikuda. Ja sa olid pool aastat? Mina olin pool aastat, selle kokku laevas. Kolm meeskonna vahetus sellel laeval pooleteise aasta jooksul ja mina olin pool aastat jääl. Ja. Aga ikkagi pool aastat? Kui palju või kui suur see meeskond oli, kui suur see laev oli? No korraga oli meid seal 6-10 inimest ühes vahetuses. Et see oli paras väike perekond. Mis tähendab selle perekonnaga seal pool aastat elada? Kas ikka üksteise nägu ajab ikka närvi? No eks ta lõpuks ikka ajab muidugi. Et selles mõttes, et ühelt poolt geograafilises mõttes on ju tohutu avarus, aga sotsiaalses mõttes oled sa väga väikeses keskkonnas. Ja ta tõesti tegelikult see väike seltskond toimib tõesti nagu üks pere. Seal on oma kisklemised, oma arutelud, asjade klaarimised, aga kõik saadakse korda üldjuhul. Ja noh, tegelikult enne seda eelneb tavaliselt nendel sellistel ekspeditsioonidel ka see, et ma ka Antarktikas olen näiteks jaamas elanud samamoodi, mis on samamoodi isoleeritud keskkond. Ehk et kui sa poetad sinna inimese, kes nagu kuidagi ei harmoniseeru selle sotsiaalse keskkonnaga seal, et ta ei saa, ta ütleme, see on seotud suurte ohtudega ja ega seal tegelikult taganemist, et pärast ei ole, keegi ei hakka sind sealt ära tooma. Ehk sellele eelneb päris põhjalik protsess, nagu vesteldakse, tehakse psühholoogilisi teste, füüsilisi teste samamoodi. Et... Sellel on siis kapten peab nagu selle kamba ohjas hoidma? No meil oli tegelikult kaks üks juhtorganit. Üks oli kapten, kõik mis puudutab laeva, mis toimub laevas, et ehk no, meie laev oli ju jääs. Kui ta nüüd jääst vabaneb, ta merel, siis on kapteni korraldus see, mida kõik, millel kõik peavad alluma. Aga muidu jääl olles seda tööd tehes seal, siis oli ekspeditsiooni juht veel eraldi selleks. Kas Amundsen äkki kirjutas kunagi niimoodi, et no see on nii õudne, kui need mehed seal pead jalad koos kõik on, et anna neile mingit tegevust, et pane neid kas või ilma vaatlema. Väga õige. Tegevuses ongi see jõud ja edasi liikumine, et kui sa jääd nagu... Kui sa jääd nagu jah tegevused, siis hakkavad igasugused lollused pähe tikkuma. See on nagu lõputu küünlapäev, et sa ärkad ja kõik on täpselt igal hommikul ühte moodi, eks? Just nii ja peale selle on ta tegelikult, sa oled väga sensitiivne seal, sest on pidev stressisituatsioon, keskkond tekitab ühelt poolt stressi ja kõik need raskused ja asjad ja kõik on ju piiratud, sul kommunikatsioon on piiratud välismaailmaga, toiduvarud on piiratud, et sa elad kogu aeg mingit piiratud situatsioonis. Mis te sõite ja mis te jõite seal? See oli prantslaste laev, jõime veini. Ei, no ausalt, no veini oli rohkem kui vett. Et sellega ei. Aga toidu poolest ütleme nii, et samamoodi prantsuse köök, väga mitmekesine, väga uhke selles. Meil oli oma kokk, aga tegelikult oli need asjad tehtud niimoodi, et ega no, samamoodi nähti ette, et kui kokk tõesti nüüd see kõik see 6 kuud seal kokkab üksinda, siis hakkab tema hulluks mina võibolla. Et siis me tegime, oli vahetustega, meil olid toimkonnad. Et iga üks sai, mina sain samamoodi valmistada Eesti roogasid neile seal, nende toorainete põhjal, mis neil oli seal välja valitud, Prantsusmaad muidugi. Aga toit oli mitmekesine loomulikult, aga koguseliselt, noh, ütleme, et Eesti mees ja prantslane, siis seal on väike vahe sees, et seda piisavalt palju ei olnud, ütleme küll nii. Kuidas see päev välja nägi? Üks tavaline tööpäev on raske öelda, aga noh, ikkagi tööpäev võib öelda. No, hommikul on äratus kõigil üheaegselt. Mis kell? Ma arvan, see oli meil kuskil seal 7-8 vahelki. Suht vara. Jaa, ega seal, mis sa seal oma kajutis, kus sa vaevalt ümber pöörad, mis sa seal ikka teed. Et äratus, siis on hommikusöök, selle käigus räägitakse juba läbi päevaplaanid, kes mida teeb. Ja üldjuhul on niimoodi, et samamoodi me jaotasime tegelikult, ütleme, mina ja üks prantsuse insener olime need, kes vastutasid teadustöö ees sellel perioodil seal. Aga me ei teinud üksinda neid kõiki asju, sest mul olid oma mõõtmised ja ma ei saanud nagu paralleelselt teha. Noh, me tegelesime kõigi kolme keskkonnaga, nii ookean, jää kui atmosfäär. Et siis me delegeerisime oma tööd teistele, ehk et nemad said asjas ka õppida, neil oli huvitav, neil oli põnev, et nad ei pidanud tegelema kogu aeg seal kas peldiku kraamimisega või põrandapesu või mingi sellise asjaga. Et see oli kõik niimoodi vahetuseste käigus ja kõik me olime toimkonna liikmed ja kõik me delegeerisime neid rolle seal. Ja hommik algas, jah, nagu ma ütlesin, hommikusöök, iga üks läks oma töödele ja tegemistele, kes oli teadustööst vaba, tegi siis, no seal on alati iga päev on sul midagi teha selle eest, et kanda hoolt, et sa seal ellu jääksid, et sa saaksid hakkama.
et laeva eest puhke, pühapäev kui puhkepäev ei ole. No eks meil ikka oli selliseid puhkepäevi ja puhkehetki ka ja mis on hästi tähtis sellises keskkonnas, kus nagu sa elad teatud stressisituatsioonis kogu aeg, on tähistamised. Et me tähistasime endi sünnipäevi, vanaisade, vanaemade, poegade, võib-olla koduloomade ka veel. Et sellel on hästi suur roll, sa lõhud rutiini. Sul on vaja lõhkuda rutiini kuidagi. Ja siis see paneb inimesed nagu elavamalt ja sul on tõesti see sära silmis, et kui sa seal elad. Kas sa ütlesid, kolm vahetust oli seal laeva peal? Millises sina olid? Mina olin selles teises siis nii-öelda. See tähendab, et see laev oli juba siis jäässe külmunud, mut kui vaikselt triivis, kui kiiresti see laev siis triivib? See nüüd muutub, see ei ole nagu üldse, noh, teadupärast, kuidas see jäätriiv toimub, on siis ookeani hoovused tuuled. Tuuled on need põhilised tegurid, mis jäätriivi mõjutavad. Vastavalt tuule suunale, see jäätriiv, ütleme, üldises plaanis on küll üks kindel suund. See tuleb siis sealt üle pooluse, Siberi idarannikult ja sealt Alaska poole pealt. See jäätriivib siis Gröönimaa ja Teravmägede vahelisse Frammi väine ja seal Põhja-Atlandil ta sulab. See on nüüd üks triivijoon, tegelikult on ka veel teine. See on see ringhoovus, mis on Kanada Arktika juures ja need on nagu põhijooned, aga ega see jää kogu aeg ei triivi ühes suunas. Et tegelikult ta vahepeal vastavalt siis tuultele liigub tagasi, liigub edasi, aga keskelt läbi, noh, ma ütlen, et oli triivega näiteks sellised, kus me triivisime ööpäevas 20-30 kilometrit, aga keskelt läbi oli see kusagil seal ja 10 kilometri juures. Vanasti oli see nii-öelda jäässe külmumine ja see triivimine väga ohtlik, see jäälitsus laevad puruks. Kas Fram oli esimene laev, mis ehitatigi nagu pähkli koorekene, et ta jäälitsuks teda nagu järjest siis kõrgemale, et puruks ei litsuks? Täpselt nii. Kas see laev ragises ka? See taara? Jaa. Kas ikka nagu ohtlik seise ka oli? Ei, ikka muidugi. Ega tegelikult oli, noh, tara oli ehitatud Frammi järgi. See ideoloogia kõik see oli selle põhjal, et ta oli ümara kujuga ja mis oli tema pluss veel, noh, Fram oli puidust laev, väga raske, ta oli alumiiniumist, et ta oli tunduvalt kergem ehk. See idee oli sama asi, et jää surub peale ja tõesti kergitab selle laeva üles, et sellel ühtegi pidepunkti, sellel kerge, kus ta saaks nagu siis teda kokku suruda. Aga see oli esimene triiv selle laevaks, keegi ei teanud, kuidas see siiski läheb. Ta ehitati tegelikult sellel eesmärgil, see oli 80. alguses. Aga läks jah, nii palju aastaid mööda enne, kui ta tegelikult päris triivile pääses, sest eelnevalt nagu rahapuudusel seda ei tehtud ja oli mitmeid muid keskkonnaprojekte, mida nad ÜRO-ga koostöös läbi viisid, aga see triiv oli, et loomulikult kõigil oli hirm, et just see esimene jääkruvimine ja kuidas see lõpeb ja tegelikult aga laev tõestas ennast nagu ideaalselt selles mõttes. Kas ikkagi ka torm või mingi, noh, mis oleks kõige, nagu kõige ohtlikum etk olnud selle laeva? Noh, tegelikult oli jah, tormi sa siin mainisid, on üks oht on see, et kui tuleb tõsine torm, siis see võib jää ka kogu laeva ümber. See triivi eesmärk on see, et sa saaksid suhteliselt stabiilse jää välja, kus sa saaksid tegutseda. Ja meie pärast seda, ma olin ka seal tegelikult selle laeva, ütleme, triivi alguses, kui see kõik algas, ma aitasin panna neid instrumente jääle ja siis ma lahkusin selle laeva juurest ja 4 päeva pärast sai meili, et tuli torm ja lõhkus kogu selle jää ära. Sellest on videolõike, kus kõik see jää lainetab, mille peal on siis meie instrumentid ja kütusevaru. See on paks jää iseenesest. No jah, see on ikkagi 1,5 meeter paks jää ja see kõik lainetis ja see lõhkus, et ehk see triiv tegelikult tuli alustada otsast peale kõik nullist. No ei olnud väga rahulik. Ei, seda küll, algus oli ikka. Ja, noh, kuna triivi algab ikkagi jääservas ja jääserv on selline hästi dünaamiline ja liikuv, et sinna pääsevad ka tormid hästi seda lõhkuma, et kui sa ükskord oled juba seal kuskil keset jääd, et siis on ta suhteliselt stabiilne. Kas sa mingit tavalisel ajal, ma mõtlen siin kodus, mingit trekiratast või bensijüpet või midagi sukkest ka teed või? Ei, ma ei ole selliseid asju teinud. Et ma mõtlen, et sul on sukke nagu adreka laksu vaja kogu aeg. Siin ma vaidlen vastu, see on täiesti vastupinne asi. No, minu mõtlen tegemised ei ole üldse seotud adrenaliini laksuga. Siin on kaks väga olulist nüantsi, et kui me räägime riskides, siis tuleb mõista kahte asja. On kahte tüüpi riske, on intelligentsed riskid, mis on siis Nansenga nimetas neid kaalutletud riskideks. Ja teised on hullumeelsus ja see, kui sa teed midagi, mida sa ei tea. Aga pärast saad alles teada, et see oli hullumeelsus, eks? Ütleme niimoodi, et intelligentne risk on see, kui sa paned kõik oma teadmised ja kogemuse mängu
selle nimel, selle eesmärgi nimel, mida sa lähed püüdma. See tähendab seda, et ega kui ma nüüd täna näiteks mõtlesin, et oh, suur unistus tahaks põhjapoolusel minna, ega ma homne päev ei läinud. See oli selge. See ongi see, et ma ei näe seda eesmärki veel, aga ma hakkan seda võimalust nägema siis, kui ma teen läbi vastava ettevalmistuse. See tähendab, ma viin riski miinimumini, aga loomulikult alati jääb teatud võimalused loodus üllatub. Sest Scott läks ka oma parima äratundmise järgi lõunapoolust vallutama tõsi mootorsaanidega, mis ei töötanud, eks? Ja lisaks ponidega ka veel, Scottigi palju lollusi, ütleme nii, jah. Aga noh, ta läks ka nagu oma parima teadmise juures. Aga sina käisid veel enne seda pikka rännakut treenimast teravmägedel, oli nii? Jah, nagu ma mainisingi, et kui sa sellise mingi eesmärgi endale paika sead, hakkad selleks ette valmistuma, siis on seatud teatud hirmudega. Nüüd kui on kaks võimalust, kas sa taganed hirmu ja sa ei lähe või sa püüad seda hirmu siis ületada. No see üks eesmärk, miks ma teravmägedele oligi see, et ma teasin, et üks kõige suurem hirm, millega ma seal vastamisi seisan, jäämere jääl on jääkarud. Elada nendega samas keskkonnas, samal tasandil, sina ühel pool telki, tema teisel pool telki, sellega tuli kuidagi harjutada ennast. Jääkaru, kui ta püsti tõuseb, siis ta on 3 meetrit, eks? No suuremad isendid, kui nad kahel jalal on, siis nad on 3 meetrit, jah. No isegi natuke väiksem isend, 2 meetrit on ka väga-väga ohtlik. No ta on, jah. Kuidas sa siis, noh, ütleme nii, et kui sa teravmägedele läksid, siis, noh, laevas oli üks olla, eks ole? Ilmselt laevas nägid neid jääkarusid ka. Jaa, täpselt seda ma peangi silmas, et see laevast jääkarude, noh, ise äranis, kui sa oled veel kuskil jäälõhku ja peal suure laeva, siis on sisult nagu loomaie efekt. Et sa näed ja sa tead, et sa oled ise turvalises situatsioonis, aga kui sa oled jää peal temaga vastamis, siis on nagu hoopis midagi muud. Läksid sa teravmägedes siis telgiga? Jah, ikka. See on siis suusad, siis on seljakott ja siis on nüüriga järel kelk. Jah. Palju see kõik kaalub? Sõltuvalt ekspeditsiooni pikkusest. Et maksimaalne, millega, see panebki ka kogu kaal, paneb piiri sellele, kui kaugel sa üldse saad minna. Et on siuke, noh, selline, kuskil 200 kilo on selline inimese fisioloogiliseks piiriks hakkab. Et sealt edasi on juba, et kas sa jaksad või ei jaksa, sõltub ka individuaalsest eripärast. Aga põhile, mida sa tassid enda järel, on muidugi toit. Ja mida pikem, seda rohkem sa pead toitu enda järel vedama. Et minu omad on olnud mõnikord 50 kilo, lühematel 100, viimane oli pea 200 kilo. Aga siis teravmägedel juba sa olid nagu teinud selge otsuse. Sa lähed, teed selle pika rännaku ära. Tähendab, siis oli selge eesmärk, et poolus pärast Gröönima ületamist ja teramäed oligi eesmärk treenida ennast jääkarudega. Üks etapp selles. Seal oli veel etappe, kuna poolusele lõpuks me läksime süstadega teadupärast, mitte kelguga ja läksime väga vesisel perioodil. Siis tuli mul harjutada ka end suure vee ja merega, kuna Kagu-Eestist pärit maa rotina, meri on väga kaugeks jäänud. Et selle tõttu ma pidin ennast kuidagi ka sellega veel nagu kohandama. No alustame jääkarudest. Mis see siis tähendab tegelikult nendega päriselt kohtuda või nendega päriselt, noh, sa nägid neid ikka päris mitmeid teravmägedel? Jah, no jääkaru on ääretult uudissimelik loom, et kui ütled ise ette, kui sa elad keskkonnas, kus kõik on üleni valge, ole harjunud hülge lõhnaga enam jaolt ja siis järsku pannakse sulle sinna midagi, mis on hoopis teiste värvidega, toonidega ja tal on hoopis teistmoodi lõht. On hästi uudissimelik, et üldjuhul jääkaru alati tuleb kas või uudissimust, kui ta saab lõhna, sest haistmismeel on tema trump, see on tema see, kuidas ta ka kütib, toetub kõik suuresti haistmismeelele, et ta tuleb alati uurima. Teatud määral on võimalik karude pealt välja lugeda, kui sa oled piisavalt neid kohanud, nendega kogemusi saanud, et seda, kas tal on nagu teatud sellised ebatervislikud plaanid sinu suhtes, et või on puhtalt tegemist uudissimuga. Ja selleks on olemas siis relvad, vahendid, millega siis kõik algab sellega, et sa üritad tast lahti saada, sa üritad eemale peletada. Jääkaru on teadavast looduskaitsel, seda lihtsalt niisama maha lasta ei saa. Ma saan aru, et viimase sadas tohid ainult tulistada. Täpselt, see on enese kaitseks. Teramägedel on need reeglid eriti karmid, kuna see on Norra riik. Ja seal on need reeglid hästi paigas. Noh, Venemaal, seal Kanada, Artikas võib juhtuda, et võid ka kaugemalt võibolla tulistada. Aga teramägedel järgneb alati sellele uurimine. Tagant järgi, kas see karu tõesti oli sinu suunas, et sa ei lasnud talle kuskil taga kintsu või tagumikku, mis ei ole nagu enese kaitse ilmselgelt. Ja seal on ka selline, noh, enam-vähem distants on see 30 meetrit, et alla selle läheb nagu ohtlikuks, et karu võib hästi kiiresti reageerida. No, 30 meetrit on juba sinna kuskile saali lõpuni.
Noh, umbes nii vast on, jah. Et see on paar hüpet karul sinuni, eks? Ja see on hämmastav, kuidas selline lihamass võib tegelikult, kui kiiresti ta võib neid lihaseid liigutada. Et mind on ennast nagu paaril korral see tõesti ka väga sügava mulje. Aga ütleme, et sa siis teravmägedel väga hirmu ei kogenud, et sa ikkagi nagu edasi tahtsid minna. Eks ma ikka kogesin, nii, aga eks eesmärk oligi, et seda seal treenida. No aga räägi sellest, kuidas, mis oli kõige selline teravam elamus? No, teravam elamus selline võibolla, mul vedas see kord, et ma ei olnud telgis tollel hetkel. Et enne seda ma olin telkinud ja noh, teravmägedel on sellised vanu küti, hülgeküttide hütte leidub aegelt. Ja mõned neist on ka sellised lahtised, kuhu sa võid minna. Üldjuhul enamus on neist kõik kultuuripärand, milles sa pead nagu eemale hoidma ja lubatud end hädaabi puhul kasutada. Aga seal siis üks selline, noh, meie mõistes selline kolmnurkne kemmerg, kus sa vaevalt mahud ennast siruli. Ta on puidust tehtud. Just siis. Laudises selline, jah. Ja seal, no ta on idarannik, mis on selline jääkarude koht, kus nad liiguvad ja rannikul. Tegelikult on kõige ohtlikum üldse telkida rannikul, sest see on põhiline koht, kus jääkarud liiguvad. Et kui sa lähed üles mägedesse, siis no suure tõenäosega nad sinna, enamasti nad sinna uitama ei lähe mingil mitte mõjuval põhjusel. Aga see ütt oli rannikul ja ma olin magamiskotti saanud ja... Ja noh, näha oli, et seal oli eelnevaltki neid käinud, et aken oli asendatud mingi suure sellise pineerplaadiga, ehk et jääkaru oli lõhkunud selle akna ära eelnevalt juba. Ja siis hakkas vonni taga mingi selline hääled hakkasid ja noh, alguses mõtled mis, võibolla... Mis häält ta teeb? Ei, see hakkas lihtsalt selline krabin, kuulsin, okay. Mu suusa taeti maha, suusa kepi taeti maha ja selline müttamine ümber käis ja... Ja aga eks sa mõtled, et võibolla on mõni teine rändur veel kusagilt tulnud, on ju, et ega kohe ei kahtlusta, aga siis ma sain aru, kui ta hakkas ikka juba ronima seal selle onni peale teises küljes, et siis ma sain aru, et karuga on tegemist. No eks siis sa võtad relva ja eks ma üritsin kuulata, kuna selline on ühti kaket, ma ei teanud, kus ta on pares. Ja on teada selliseid asju ka, et jääkaru on hästi kannatlik loom. Kuidas ta hüljest kütib, istub jää augu peal, ootab, hüljest tuleb, üks käpa hoop ja ta on hülge saanud. Et on nagu seiklejate poolt levinud jutt ka varasemalt, et jääkaru võib ka nii telgi ukse peal passida. Pistad oma pea välja, et vaadata, kus ta on ja klapsti käib ja rohkem sul polegi vaja. Et see löök on lihtsalt nii mõjus ja võimas. No siis ma loomulikult pidin kuulatama eelnevalt, et kus ta nagu parasjagu on ja siis enne kui ma selle ukse tihksin avada. Ja mis ma tegin, et mida tehaks siis sellisel puhul tavaliselt viskad midagi välja, et näha, mis juhtub siis. Et annad talle nagu sellise vale signaali. Iskad purgi kondenspiima välja avatud, selle peale läheb õnge. No ilmselt selle peale läheks küll mul parasjagu ei olnud kondenspiima. Ja toitu ei tahtnud tal üldse loopida, viskasin lume labida, sest kui toitu loobid, siis sa võite ta veel ka peibutada sellega, et ohoo, et siin nagu leidub head ja paremat. Ja siis läks ise relvees muidugi välja ja mis selgus oli see, et tegemist oli ema, karu ja pojaga. Et peale seda, kui mina püsti tulin ja hakkasin liigutama seal sees, siis ta oli taandunud juba, et ma nägin teda natuke eemal. Et üldse tema karu on selline, kes kui tal on poeg, siis ta on üsna uje, ta üritab nagu riske mitte võtta ja üldjuhul taandub. Aga see sõltub ka jääkarudest, kellel on näiteks inimestega kogemusi, kes on seal teramägedel liiguvad ja kus rohkem inimesi või need, kes on näiteks Arktika jääl ja kes ei ole varem inimesega kokku puutunud. Et nende käitumine sees on tegelikult erinevaid jooni. Ja noh, näiteks ma ütlesin praegu, et ta on uje ja sel hetkel ta taandus, aga sellel viimasel poolusel hetkel, kui me ema karuga kohtusime, temal oli kaks poega, siis see oli selline kõige karmim. Noh, ma ütlen, et ta on nüüd kõige ohtlikum oli, kuna me kohtusime päevasel ajal jääl ise liikudes, mitte nüüd, et me telgis oleks olnud, aga see karu tuli meile peale kolm korda. Vaatamata sellel, et me nagu kõigist relvades kõmmutasime, me tegime kisa ja ajasime suureks ennast ja karjusime, mida ikka karude puhul tehakse. Siis me ei saanud neist kuidagi lahti, et järelikult pidi see nälja stress olema lihtsalt seda võrd suur, et tal ei jäänud muud valikud. Karul oli nagu eestlase visadus, võib öelda. Jaa. Aga igal juhul läks sul teravmägedel selles mõttes kõik hästi ja 2012 aprill asusid sa teele. Sa oled öelnud veel seda ka, et noh, kliimauurijana sa tead, et mõna aja pärast ei pruugi seal jääd enam väga olla. Et selles mõttes nüüd sai selle jääretke ära teha. Jah, muidugi oli meil paras suur väljakutse see, et tegemist oli ühe kõige soojema talvega läbi aegade selles Barentsi mere sektoris.
ja terve talv ma sisuliselt istusin arvuti taga , jälgisin satelliitfotosid , jääkaarte ja no, no kõik märgid näitasid , et me ei saa jääle minna . et see ei ole võimalik , et me ei saa teha , sest kus on kõige kriitilisem ala , mis meil on , oli siis see maale saamine triivjää pealt , see on siis teramägede ja siis selle . siis , kui sa juba sisuliselt oled selle noh . jah , kui sa selle põhimassi , see noh , pooluse lähedal ikka nii palju jääd leidus , on ju , et me saime seal liikuda , aga edasi siis , kui jää lõpeb , et mis on siis see distants saare ja siis selle paaki ja serva vahel . ja see distants talv läbi oli umbes 200 kilomeetrit ookeani , vaba vett . oli selge , et me ei lähe süstadega seda ületama . isegi kui me saame selle ilma söömata , ilma magamata edukalt läbitud , siis on üks suur küsimärk on see , et on torm . Põhja-Atlant on hästi kapriisne piirkond , eriti kevadine aeg , siis tulevad kevadised tormid ja kui meid torm peaks seal tabama , meil ei ole kasu ei satelliittelefonist , hädaabimajakas , sest päästeteenistus ei jõuaks lihtsalt nii kiiresti meieni . et see oli nagu see , millega me pidime arvestama ja minu kaaslane norralane , tema oli nagu üsna veendunud , et me ei lähe sellel aastal siiski , et me ei saa seda teha ja aga sina ütlesid , et lähme . no ma ei öelnud ka , et lähme , ma ütlesin , et vaatame , et ajame ettevalmistuse nii kaugele , et me oleme nagu valmis startima , sest me teadsime , et aprilli lõpp on meil see võimalus sinna lennata ja siis , et me selleks ajaks oleks nüüd valmis , et kõik oleks tehtud , et siis võtame otsuse lõpliku vastu . kas ma saan aru , et sinna nagu põhiliselt lendavadki venelased ainult , teised väga ei julge ? ma ei usu , et see nüüd julguses on asi , tegelikult ütleme , parimad lendurid , jah , on venelased , aga teine kamp on kanadalased , keda kutsutakse lendavateks kauboideks . Ken Burke-Air on see , kes siis teenindab põhilisi lende nii poolusel kui ka siis Antarktika hooaeg on kogu tervenisti nagu nende käes kõik , et suustelikutega , lennukitega ja aga lihtsalt on selles , et keegi praegu nagu ei ole näinud mingit vajadust seda triivjaama sinna , kõik see on seotud väga suurte kuludega . ilmselgelt Vene riigis seda raha sinna pannakse ja see jaam on tegelikult , ta rajatakse 1 kuuks sinna pooluse lähistele , see paarne triivjaam . ja no põhiline eesmärk on see , nad teenindavad kommertsekspeditsiooni , inimesed lendavad teramägedelt lennukiga , jääle rajatakse kilomeeter pikk lennurada ja lennatakse sinna lennukiga ülesse ja siis seal giidide abil ja kas suuskadega koertega liigutakse siis viimased mõnikümmend kilomeetrit pooluseni ja tagasi ja lennatakse tagasi , selle eest makstakse kusagil 500 000 võib-olla , vanas rahas ütleme siis . Ja siis , kes seda ei , siis saab ka helikopteriga lennata , need on ka seal olemas nagu koha peal . aga miks ta siis ära , noh , ta ongi aprillikuus , siis kui jää nagu oma maksimumis . pärast seda , kui jää hakkab lagunema , nad peavad sealt ära tulema , sest kui lennurada praguneb , siis ei saa sinna enam maanduda . ja lennuk teid siis sinna maha pani ? just , ja see oligi see , et kui me lõpuks siis otsustasime , see oli kuskil nädal enne starti , kui me võtsime lõpliku otsuse , et ei , me läheme , et ja ma ei hakka seletama , selle taga on üks pikem selline teooria , mille peale ma tulin pärast , kui ma olin analüüsinud satelliidifotosid ja eelnevaid jääkatte nii-öelda andmeid , siis me leidsime ja ma suutsin , see oli nii palju , ega ma ise ka sellest päris 100% ei uskunud , mille peale ma nüüd tulin ja aga see , ma suutsin piisavalt veenev olla , et ka Norra poisi ära veenda asjas . ja siis me läksime ja eks venelastel oli muidugi suur küsimärk , et mis jama on , et Arktika hooaeg seal läbi , kõik tulevad ära jää pealt , sinna jääle lennata enam ei saa sellel ajal , suvisel ajal , lennukid ei saa maanduda , jää on ebastabiilne . et ja mingid kaks meest tahavad nüüd minna siis ja jääda sinna maha üksinda . ja teid päästa ei oleks ka enam saanud kopter , sest kopter nii kaugele mandrilt ei lenda . täpselt , see , kui päästeoperatsiooni kopteriga mõelda , siis see on ainult mõeldav nii , et rajatakse lisakütuselaod jää peale , mis suvisel ajal on jälle hästi suure riskiga seotud ja kogu see operatsioon , noh , tähendaks ikka väga-väga kallist ettevõtmist , et põhimõtteliselt meil ei olnud ühtegi tagatist . me läksime sinna , nagu Nansen ütles , me põletasime sillad enda järel , ainus pääsemine oli edasi  me teadsime , me olime kokku leppinud teramägede päästehelikopteriga ja nende tegevusraadius oli 83 kraadi põhjalaiust , mis tähendab , et siis 7 kraadi , 800 kilomeetrit tuli meil omal jõul hakkama saada . nii , kas on Timole küsimusi ? palun . ei , seda ei tähista keegi , sest see triivib juba järgmise sammuga minema sealt .
et see jää liigub kogu aeg ja seda pole kuidagi tähistatud, et sa lihtsalt iga kord, kui sa lähed oma GPS-i najal ja siis nii kui sa sinna 90.00 ette saad, siis oledki põhjapoolusel. Et seal on ainus märk, mis seal on see venelaste istutatud lipp, see mere põhjas 4 kilomeetri sügavusel, aga ega keegi seda jää pealt ei näe. Selle viis allveelaev sinna, jah? Jah, me olime just siis taraga triivimas parasjagu, kui nad seda operatsiooni läbi viisid ja nad tulid meile ka külla sinna helikopteriga lendasid kohale. Tulid laevaga läbi jää, nagu nad käivad vahest, eks ole? Ei, siis nad lendasid helikopteriga. Nad olid eelnevalt meid juba ruineerinud terve suvejooksul oma kommertsekspeditsioonide. Jäälõhku ja lõhkus meie laeva ümber pidevalt jääd ja meie instrumentid jää peal muidugi said selle tõttu ka kannatada, et meil olid seismomeetrid, mis mõõtsid siis jääliikumisi ja kõiki neid surveid ja siis seda jääkruvimist ja kujutage ette, kui nüüd jäälõhku ja sõidab läbi jää, mida seismomeeter sulle näitama hakkab. Et paras jah, nad 2 korda olid ja siis nad ettevaatlikult teadsid, et nad lendavad helikopteriga meie juurde ja siis seal pardal oli väga selline prominentne seltskond, et riigiduma liikmed ja siis muidugi see Artur Tšillinghaarov, kes on siis nagu nende nii öelda ninamees ja presidendi nõuandja sellel alal ja siis ütleme, et pool sellest kopterist oli puru purjus muidugi, et oli põhjus tähistamiseks ilmselgelt ja aga sa esialgu plaanisid seda retke üksinda? Kui sa pead silmas nüüd Gröönima retke, siis seda küll, aga mitte seda retke viimast. Seda sa ikka mõtlesid juba 2 kesti. Jah, sest kui ma selle välja käisin sellele Norra poisile, siis ta oli sellest ideest huvitatud just seetõttu, et see asi oli originaalne, seda polnud kunagi varem tehtud. Et see marsuut oli siiamani läbimata ja kui me leidsime veel ühe hästi olulise nüantsi, mis sisaldub Nanseni päevikutes, on ju see, et pärast Frammi triivi, kui nad Johanseniga üritasid poolusele jõuda ja siis Nansen nägi ette ühe taganemisteena just nimelt Teramägesid ja ilmselt nad sinna ka tulnud oleks, kui nad oleks poolusele jõudnud, aga kuna nad jõudsid 86. laiuskraadi läinud, siis kõige loogilisem distantsi mõttes näis olevat minna Franz Josepi maale, kus nad ei teadnud muidugi, kas nad inimesi leiavad, et see oli selline puht kokku sattumus, et nad inglastele seal sattusid. Et siis me võtsime selle nii-öelda selle ajaloolise aspekti ka ja siis oli see nagu maasikas selle tordi peal, et me tahame näha, kas on võimalik see asi ära teostada nüüd. Kas see lennuväli oli juba nagu tee peal või tuli siis sinna põhjapoolusele veel nagu Teramägedest kaugemale minna? Nagu ma ütlesin, et see Paarneo jaa, mis rajatakse, see rajatakse enamasti iga aasta selline pooluse vahetus lähedusse. Just selle mõttega, et need inimesed, kes seal stardivad, neil jääb siis mõned kilomeetrit sinna pooluse, nii pärast tuuakse nad tagasi. Aga kogu see jaam triivib ja selleks ajaks. Meie saime lahkuda Teramägedelt siis aprilli lõpus, kui nemad hakkasid jäält ära tulema, ehk et täis lennukid, lastis lennukid tulid tagasi, tühjad läksid, me saime siis selle nii-öelda ära kasutada. Aga selleks ajaks oli jaam triivinud 100 kilometri kaugusele poolusest. Et meil oli siis küsimus, et kui me saame nüüd lennukiga sinna, siis tähendab, et meil seda toidumoona ja kogu seda ei ole lihtsalt selliseks distantsiks, et me suudaks 100 kilometri poolusin ja siis hakata tagasi tulema. No loomulikult me tahtsime maagilisest punktist alustada, aga see oli nagu paratamatus. Meil vedas sellega, et seal oli üks grupp, oli veel jääl pooluse lähedal, 11 kilometri poolusest kaugel, kes siis oli vaja ära tuua viimase helikopteri lennuga, nii et me saime selle lennu ka veel endale. Ja sellega meil vedas, siis oli 11 kilometrit ja see oli juba, me tundsime, et see pole nagu miskit, kuigi meie suur entusiasmi jahutati kohe maha järgmine päev, et kui me esimene õhtu olime selja taha nende raskete koormatega, alguses on ju kogu see toit, mida sa tarbid, selle on ju kõik olemas veel sinule enda taga, et see kelki muutub järjest kergemaks hiljem. Ja kui me esimene päev olime 3,8 kilometrit läbinud ja mõtlesime, et järgmine päev nüüd me sammume poolusele võidukalt ja alustame siis tagasi teed, siis hommikul, kui me GPS-i telgis sisse lüldsime, olime tagasi triivinud 4,2 kilometrit, ehk me olime kaotanud kõik ja rohkemgi veel. No siis oli selge, et mingit magamist ei tule enne poolust. Et tuleb üks suur pikk pingutus. See on see, kus nagu tahte jõud ja kõik see pannakse tõsiselt proovile. Et kui see kilometer, ma ütleks isegi meeter, tuleb teinekord seal väga-väga vaevaliselt. Sa võid olla teinekord õnnelik päeva üle, kus sa saad 2 kilometrit edasi 14-15 tunni jooksul selles rüsi jääs. Ja siis, kui see võetakse ära sult nii sama lihtsalt ühe ööga, siis see on selline, mis paneb siin proovile asjad. Te olite seal 2 võrdset. Ei ole ju niimoodi, et üks on komandöör ja teine on nagu
see on erinev , see on erinev ekspeditsioon , mõned ekspeditsioonid isegi kahe liikme puhul teevad nii , et üks on ekspeditsiooni juht . Meie ei ole seda teed nagu läinud , et me oleme ikkagi kui võrdväärsed kompanjonid , sõbrad , kes arutavad omavahel asjad läbi , kuidas on , et üks ei võta vastu otsuseid . No esialgu oli väga lihtne ilmselt , esialgu tuli see poolus ära võtta ja te olite mõlemad ühel meelel . Kas oli ? Kusjuures ei olnud tegelikult päris nii , hakkas pihta juba . Tähendab , oli see , et nagu ma ütlesin , et Norra poissi võlus see idee , selle asja originaalsus , teha see marsruut ja iseenesest kogu see protsess ise , see on võrratu tegelikult , see maailm seal , mida sa koged selle käigus . aga tal ei olnud iseäranis eesmärki just nimelt täpselt punktis poolus alustada seda asja . Minul oli nagu ja et siin oli seepärast seda esimest tööd oli muidugi sellest tekkis , et tema nagu tahtis kohe ümber pöörata ja hakata lõuna poole marssima , siis ma üritasin kõigi oma mõjuvate argumentide ja vahenditega selgeks teha , et miks me ikka peaksime jätkama ja võtma selle ühe pika pingutuse ja siis magama ja hakkama tagasi minema , et me pärast , noh , pärast kindlasti kahetseks seda , et me , ta oli nii käeulatuses ja me ikkagi ei alustanud sealt punktist , et see väike erinevus oli , jah . oli veel selliseid case'e , kus noh , ma ei saa öelda , et karvu pidi kokku , aga et ikkagi nagu ja loomulikult , nagu ma ütlesin , et kui sa seal liigud kogu aeg sellises pidevas väga suures pinges ja stressis ja Arktika on iseäranis selles osas väga osav , et kui sa liigud ikkagi , ma toon nüüd Gröönimaa või Antarktika näiteks , et kui sa liigud , kus sul on kindel jalgealune , sa liigud oma ma ütlen veel juurde , et eks ole , et enne tegid sa veel ka Gröönimaa retke , mis oli ju ka pikk . No see oli ikkagi peaaegu poole lühem , 600 kilomeetrit . aga seda sa tegid üksinda ? Ei , seda ma tegin kaheksa , ma tahtsin sinna üksinda minna , aga siis mulle teatati Taani , kes siis Gröönimaad hoiab nii-öelda , et siis nemad teadsid , et enam ei ole üksinda lubatud just silmas pidades siis asja ohtlikkust . aga tulles nüüd jää peale tagasi , siis Arktika käib ikka ajudele ? Jah , ta on , teda peetakse ikka üheks kõige raskemaks keskkonnaks just selle tõttu , et kogu su jalgealune liigub . ta on pidevas liikumises , see tähendab , ta on pidevas muutumises . Sa triivid , sa ei ole kunagi samas kohas , sa triivid ka öösel , kui sa magad , mis tähendab , et sa pead kogu aeg korrigeerima oma sihtpunkti  et kui sa vaatad , et triiv viib sind sinna , sa pead suunda muutma , sa pead arvestama ümber , et võib-olla ma hoopis tegelikult ei lõpeta seal , hoopis lõpetan seal . et selline muutlikkus kogu aeg ja lisaks sellele muidugi , nagu ma ütlesin , kuna see jää triivib , siis ta kruvib kokku kusagil läheb lahti , see toimub pidevalt sinu ümber , ehk et maastik muutub kogu aeg su ümber . see on umbes selline asi , et nagu ütleme nii , et te töötate kusagil kollektiivis , kus igalühel on oma roll , oma töö , aga kõik töötavad ühe asja nimel , üks harmoonia . Ja siis , kui ühtäkki kõik hakkavad sulle vastu töötama . sa üritad oma asja ikka edasi ajada , aga kõik teised panevad vastu , no see ajab hulluks , on ju . kõik juhid teavad muidugi niimoodi . et sa näed , et asi ei lähe lõpuni kuidagi ja vaat seda Arktika sinuga teeb , ta paneb hästi proovile su emotsionaalse tasakaalukuse . inimene on tujukas olend , ma arvan , üsna . Ja kui me algselt kogu aeg üritasime , noh , hästi loomulik on see , et sa planeerid , sa planeerid pikalt ette , et nüüd on mul nii palju toitu , ahaa , nüüd kui ma täna jõudsin nii palju , siis ma järelikult nende järgnevate päevadega jõuan sinna sihtpunkti . ja siis järgmine päev paisatakse plaan täiesti segi . ja no kui me esimese kuu olime umbes , no võib-olla mitte kuud , seal 2-3 nädalat oli nii , teeks üheseks , aitab . me ei planeeri midagi , me elame hetkes ja kohandame ennast vastavalt sellele hetkele , nii kuidas keskkond ümber muutub , muudame meie ka ja ühtegi plaani ei tee . et see lihtsalt ajas su hulluks . see oli selline raske hetk ja kui sa sellises pinges kogu aeg oled , siis loomulikult , eks tekivad ju ka lahkhelid , lahkarvamused , sa oled hästi tundlik kõigile nendele , kui ka sellele , et sind võib hakata häirima näiteks see , et sõber liigub liiga kiiresti või sõbral tundub kuidagi kergem kelk olevat , et ei ole õige asi  et sellised nüansid hakkavad sul pähe lööma , noh , ja siis sa pead muidugi vaimselt üsna tugev olema ja tähtis on see , et nagu no, mis mina olen leidnud , et sa ei paiska seda kohe välja , sest tavaliselt , kui sa paiskad kohe selle , mis sa arvad , see tuleb emotsiooni pealt ja seal võib pool olla lihtsalt lisatud su enda emotsiooni poolt . sa mõtled selle endas läbi ja siis asjad arutatakse selgeks . et noh , päris nii , et me , kui asju selgeks ei arutata , siis võib tõesti juhtuda , et üks läheb ühes suunas oma poole varustusega ja teine paneb teises suunas . Ja selles mõttes on huvitav , et mõlemad lähevad lõuna poole . just , jah , seal ei ole teist varianti , et lõuna poole nagunii . aga mis olid kõige suuremad riskid , millest ka , ma saan aru , mõned realiseerusid ? Eks ole , jääkaru võib sulle häda teha . Noh , ma ei tea , jää võib tuulega nii õnnetult triivida , et toit võib enne otsa saada . Vette võid kukkuda .
Sa kukkusid ka, jah? Kaks korda lausa, jah. Räägi, mis tähendab vette kukkuda Põhja-Jäämerel? Kuradi kiirelt tuleb välja saada. Mis riidud need on, mis seda välja kannatavad? Ei ole midagi eri. Tähendab, meil oli, kui ma ütlen, et meil oli kaasas kajaki kuivülikonnad, mis on siis täiesti absoluutselt veekindlad, siis ega me neid suusatades liikudes, kui me suuskade liikusime, selga ei pannud. Need olid mõeldud viimaseks selleks etapiks, kui me hakkame suurt vett ületama. Need olid seal kajaki ninas sul luugi taga? Need olid kinni kuskil seal ära pakitud. Me liikusime ikkagi tavalises suusariietuses, mis tähendab, kui sa kukud vette, saad kohe märg. Seal ei ole nagu teist juttugi. Ja nagu ma ütlesin, tuleb kiirelt välja saada, sest seda armuaega sul seal vees olla ei ole väga palju antud. Ja see esimene kukkumine, jah, see oli selline ootamatu, tuli ka omast lollusest, nagu ikka asjad juhtuvad. Et üks oluline asi on, sa püüad kogu aeg olla hästi fokusseeritud asjale, mida sa teed, et sa ei tee vigu. Aga vead tulevad, sest väsimuse foonil, kui sa näiteks pingutad seal 10 tundi, vaata, et täna on hästi läinud, et teeks veel, et äkki saaks 20-25 kilometrit selja taha ja pingutad need 2 tundi, vaat siis hakkavad vead tulema. Sest sa teed seda kõike juba üle liia, on see väsimuse fooni ja siis hakkab inimene eksima. Ja see oli selline, et oli üsna ränk päev, me ei liikunud hästi edasi, nähtavust ei olnud. Nähtavus on see siis, kui on laus pilves näiteks või on lumetorm või et siis sa ei näe, sa ei erista, sul ei ole kontraste ja on väga raske seal oma teed valida, sest Arktikas on ju see, et sa pead kaugele nägema ette kusagil, et kus sa oskad teed planeerida. Ja mõnikord tuleb ümber minna, et sa ei saa liikuda selles suunas, kuhu sa tahad minna. Ja siis oli selline päev ja Oudun läks ees ja ma nägin, et tal on tõsiselt raskus, et ta nagu tunneb ennast nagu vaimselt täiesti surutuna ja näeb, et asjad ei õnnestu. Ja siis entusiastlikult, see on hästi oluline just ja see on üks pluss, miks nagu mitmekesi liikudes võrreldes siis selle, kui sa üksi liigud. Et seal on võimalus, et sa näed, teisel on raske, sa võtad üle situatsiooni. Sa võtad entusiasmiga üle, et selle juhi rolli nii-öelda võtad üle ja püüad asja nagu parandada. Et kui sina ka nagu vaatad, et ei taha midagi teha või ränk on olla, et siis sul läheb telk üles, aga siis muud üle ei jää, et üle ei liigu, edasi ei liigu. Siis ma võtsin entusiastlikult üle ja... Ütsid, kuule norrakas, et juba rootslased ütlevad, et sa oled aeglane, eks? No päris nii, ma ei ütlen, see võib seal väga halus olla. Aga jah, meil oli, tegemist oli selline tõelise lahti murdnud jääga ja lahvanduste võrgustiku ja väga raske oli leida läbipääsu nendest ja me üritasime, et me saaks ikka kuidagi suuskadel, et me ei peaks võtma kõik asju pakkima lahti, sest süstaga ületamine võtsi hästi palju aega toona. Me pidi nagu mitu korda tegema, et varustust, me ei saanud ise istuda sinna süsta, mis oli täis lastis, sest me oleks siis pei alla läinud, et me pidime nagu mitu korda seda tegema. Siis me üritasime nagu suuskadel üle saada, siis ma läksin sinna ukerdama, see oli loll koht, mida ma läksin nagu testima, nii öelda, et tundus, et seal olid väiksed jäätükid ja ka mõned suuremad ja kui jäätükid, kui see on piisavalt madal temperatuur, nad külmad omal kokku, sa saad suuskadega sinna peale minna ja saad üle minna. Aga see koht, kuhu ma läksin seda proovima, oli kuskil 2 meetri kõrguse rüsi ja valli taga, mis tähendab seda, et ma hakkasin sealt niimoodi seda kohta proovima sealt ülevalt tukerdades ja libastusin ja alguses, kui üks jalg tundus, et peab ja kõik on korras, siis kadusta alt ja kui ma üritasin ennast veel välja sikutada, et mitte sinna sisse vajuda, siis sain aru, et kogu see vall oli lahtistest tükkidest ja kõik see tuli kaele ja kuskil pidepunkti on, siis ma sinna sisse kukkusin nende tükkide vahele. Ja see oli selles mõttes alg koht, kui sa kukud vette, sa tõmbad ujumisliigutused, isegi kui suusad jalas, sa jaksad ikkagi nii palju ujuda, tõmbad ennast kaldale ja tirid välja, aga seal ma olin nagu pudeli kaelas kinni, sest jäätükid tulid kohe minu ümber. Ja ainus tee, kuhu ma läksin, oli alla üles, ma ei tulnud, suusad olid all kinni, ma ei saanud jalgu kättega midagi ja siis ma seal sees olin, istusin niimoodi siia rinnuni. Ja õnneks oli selle, et kelle Audun oli lähedal, et ta oli teisel pool rüsi ja välja, et vahepeal me otsisime teed ka niimoodi, et me läksime teineteist lahku päris palju. Ja siis ta oli lähedal ja ta kuulis mu karjatust ja hõiget ja siis ta tuli kohe, aga ta ei teadnud, ta ei näinud vali taha, mis situatsioon on. Ehk et ta tuli otse kohe, et asja nagu vaadata, uurida ja rabas mul muidugi käest kinni, sest mina vajusin ja kui ma ennast üritasin kusagilt kinni hoida sellest vallist, siis kõik need tükid tulid kaele ja mul ei olnud nagu mingit pidepunkti. Ja mis tähendab, et ta ei läinud kuhugi süsta juurde ja meil ei olnud köit parasjagu sellel ajal siis. Ta hoidis must kinni seal ja kui sõber tuleb ja haarab sust kinni lõpuks, see on imeline tunne selles mõttes, et siis sa tunned, et nüüd on nagu okei, situatsioon on kontrolli all, et asi läheb ülesmäge siit edasi. Aga mis juhtus oli see, et ta ise minus kinni hoides pidi olema selle sama kokkuvariseva valli seina peal ja ta hakkas alla mulle järgi tulema.
ja vot siis ma sain aru , et olukord on nagu eriti kriitiline , et kui tema ka siia sisse kukub , siis noh , meil oleks väga vähe šansse seal midagi teha olnud , et ja siis seal me võitlesime , ta sai aru , et ta peab must lahti laskma ja nagu ta lahti lasi , nii hakkasin mina allapoole uuesti minema ja ma ei saanud jalgu ka kätte , sest need olid all jäätükkide taga kõik kinni , suusad olid jalas ja ma teadsin , isegi kui ma ülataks , siis ma ei saa suuski kaotada , sest ilma suuskadeta ei tee ma seal enam midagi . Et suusad on igal juhul vaja ka kätte saada ja siis me seal võitlesime . Ma ei tea , kui kaua see asi läks , aga igal juhul oli nii , et ma noh , lõpuks hakkasin tundma , et alakeha muutus nagu tuimaks juba külmast ja siis Audun hakkas selle köie järgi minema ja ma ütlesin , hõikasin , et ei , kui sa tagasi tuled , mind ei pruugi üldse vee peal olla ja siis ta haaras uuesti kinni ja hakkas kohe uuesti tulema ja siis mingi välk käis järsku läbi , et meil olid need sellised väikesed lindijupid või nailonpaela jupid , millega me haakisime endale selle süsta siia taha karabiin haakidega . see oli niisugune meeter pikk ja ta haakis selle minu rakmete külge ja sellest meetrist piisas , et ta sai teisele poole valli harja , ta ei vajunud enam sisse  ja siis oli tema nagu turvalises situatsioonis , et teda enam see oht ei ähvardanud ja mina olin selles mõttes tema lõha otsas siis , et aga ega ta mind tõmmata ei saanud , ta üritas välja tõmmata , oleks keskelt pooleks läinud , tundus niisugune tunne , et ma olin täiesti kinni seal selles jäätükkide vahel ja eks ma siis vaikselt hakkasin ise seal paenutama , ma ei ole kunagi spagaati teinud , ma pole kunagi mingi paenduv inimene olnud ja ma ei saa tänaseni aru , kuidas mul õnnestus see jalg tuua siit selja tagant ülesse , päästa suusaklamber lahti ja teha teise jalaga samamoodi ja siis ta sai mu välja tirida sealt , jah . et see , ma ütlen , et kriisisituatsioonis ma olen seda varem ka kogenud mitmel korral , sa teed imelisi asju , tagantjärgi vaadates sa tundud , see ei ole võimalik , aga sa teed neid , sellepärast et sind juhib üks suur ellujäämisinstinkt . ütleme nii , et ikka pärast lõõtsutasid tükk aega . no kui me välja saime , siis noh , siis tuli see pääsemise emotsioon kõigepealt , mis sulle peale tuleb ja siis tuleb šokk , siis sa saad aru , mis olukord on , et noh , muidugi sa oled üleni märg , siis hakkab see külmatunne tulema , sest tuul lõõtsutab ja väljas on ju külm , eriti külmem kui vees veel . aga eks siis läks , meil oli selline akvavitt 300 milliliitrit oli kaasas ja läks mitte just , ma ei ütlekski , et niivõrd külma peale , kui see läks šoki peale mõlemale ja telk ülesse , pliit tööle , sooja , riided väänad välja ja siis on , seal on nüüd see aga , et hästi omane on inimesel see , et ta tahaks sinna telki jääda , sooja  siis on see häda , kui sa nüüd oled seal paigal , siis hakkab see , kogu see asi hakkab sulle peale tulema , see hakkab rusuma sind , need mõtted tulevad peale , sa ei saa sellest kuidagi lahti , sa ei saa sellest üle ja tekib selline enesehaletsusmoment . ja siis selle vastu ega paremat ei ole , kui riided kuivaks , märjad riided selga , saapad jalga ja edasi , sest edasiliikumises on jõud . siis sa unustad selle , siis sa saad selja taha jätta ja maha jätta ja no lisaks sellele , et meil nappis toitu ja me teadsime , et kui me kohal oleme , iga üks päev kohal olemist või isegi mõned tunnid , tähendab seda , et me sööme , aga me ei liigu . ja see nälg süveneb veelgi enam , et me pidime edasi liikuma ja siis ei jäänud muud üle , kui tuli nii minna . nii et olles aus , siis need igapäevased jamad , mis meil siin on pärast seda , tunduvadki suht tühised . no ei , ma ei ütleks seda , teinekord on ikka siin tsiviliseeritud ühiskonnas palju hullemaid jamasid kui seal . et selles mõttes on ütleme nii , et loodus ja inimene versus võrdluses , siis loodus on üsna loogiline . selleks on võimalik valmistuda , kogemusi hankida , selle märke lugeda , loomulikult on üllatusmomente alati , aga seal on ikkagi nii palju seaduspära ja loogilisust , aga inimesuhetes ja inimühiskonnas on sedavõrd palju ebaloogilisest ettearvamatust , milleks sa nagu ei saagi ette valmistuda . aga kui sa jõudsid , võib öelda , et sellel reisil oli kaks lõppu . esimene see , kui sa jõudsid teravmägedesse juba ehk mandri peale , võib öelda Norra riigi pinnale . pooluse ekspeditsiooniks loetaksegi seda , kui sa läbid distantsi selle mere pooluselt siis esimesse maismaa punkti . see oli see saarestik , siis kuhu me jõudma pidime , see oli meie esimene eesmärk . et see situatsioon lõpus oli selline , et me mõtlesime , et kui me saarele saame , siis me oleme täitnud selle peamise eesmärgi , me oleme teinud selle marsruudi , mida ei ole tehtud , edasi vaatame , mis saab , võib-olla laseme laeval tulla . sealt oleks juba ka kopter saanud teid võtta või just, laev . jah ja. , noh laevad tegelikult hakkab ju suvel hakkab see kruiisilaevade periood seal , et sa saad lasta ka ennast laeva peal seal kuskil peale korjata , et see võimalus on kahtlemata odavam kui kopter . mis see temperatuur seal oli ?
No kui me läksime, ta oli ju kevad, et siis ta oli ikkagi seal miinus 30 ümber, aga siis ta hakkas kogu aeg soojenema. Et lõpus oli ta, aga ma ütlen alati, et inimesed küsivad ka kogu aeg polaaraladega seoses alati temperatuuri. Aga tihti on palju olulisem faktor tuul. Et miinus 10 kraadi, miinus 5 kraadi tugeva tuule suure õhuniiskusega võib olla märksa valusam kogeda, kui tuule vaikses ilmas külme temperatuur. Et see tuule jahutav toime, eriti kui sa oled veel märg, on sedavõrd kiire tulema, et sul on mõne hetkega võivad olla sõrmed jääs, sa ei suuda nendega midagi haarata, sa on nagu halvatud kätega. Ja vaat, see on ohtlik situatsioon, sa ei saa isegi telki üles panda. Et see on nagu raske ja keeruline, et ainuüksi temperatuur ei ole alati määrav. Kes just edasi saab? Aga mis must ikka saama peab? Rahul sellega, mis ma teen. Kas just saab jääuurija, kliimauurija? Kas sa tahaks töötadagi kuskil Arktikas või Antarktikas? No eks ma ikkagi ajan oma seda asja edasi, mis ma siia maanil on ajanud ikkagi selle atmosfääri teemaga. Ja mis seal salat, eks ma vaikselt olen mõelnud ka selles suunas, et nüüd oma kogemustele ja teadmistele toetuses siis avardada ka teiste arusaamu ja teadmisi sellest piirkonnast ja on mõte selles, et hakata teisi inimesi aitama nendesse paikadesse, viima sinna ja korraldama teatud selliseid retki. Poolusel? No kas nüüd esimese hooga poolusel, et aitab ikkagi kui alguses Teramägedele või Gröönimaale ja alati tuleks alustada ikkagi sellisest natuke mahedamast kohast. Ja ma lõpetuseks küsin sult sellise küsimuse, et ütle üks küsimus, mida sult kunagi seoses selle teemaga ei ole küsitud. Ilmselt küsitakse hästi palju ühtesid ja samu küsimusi. Ütle üks küsimus, mis ei ole kunagi küsitud, aga mis sa tahaks selle reisiga seoses ise öelda. Et sa oleks pidanud küsima selle mult võib-olla päev varem, siis mul oleks aega on selle peale mõtelda. Siis sa oleks liiga palju selle peale mõelnud. Sest esimese hooga... ei tulegi, mida ei ole küsitud. Ma arvan, et küsimus on nii palju olnud, et väga raske on nagu praegu midagi sellist välja tuua. Okei. Okay. Sa võid ise pakkuda, sa võid ise küsida midagi, mida sa ma arvad. Ma küsin siis selle, mida sul tõenäoliselt on küsitud, aga see hetk, ja kui sa jõudsid sinna sadamalinna Teravmägedel, kui ekspeditsioon lõppes, selline longerbüüen, jah. Ja mis tunne siis oli? Kas oli tühi tunne või no, meil oli tegelikult kaks momenti. Nagu sa juba mainisid, siis esimene oli, kui me jäält pääsesime. Ma ütleks, et see oli see esimene puudutus, kivi, kindel mingi pind. See, kui me saime sealt ära, kui me kohe võtsime keepisse välja, siis me enam ei triivi, olemegi jäält maas. Et see oli nagu võrreldamatult, sest see pääsemine oli jälle seotud hästi, hästi kriitiliseks muutus meil olukord. Meil oli telefoni teel ühendus oma sõbraga, kes jälgis satelliitfotosid ja ilmaennustust. Ja oli teada, et tuleb lääne tuul ja torm pühib selle jää kohe minema, mis tähendab, et ta viib ka meid eemale sellest maast. Ja me liikusime 24 tundi ühte jutti jalul ilma söömata ja magamata just selle nimelt saada jäält maha. Ja see, kui me lõpuks saime maha tõesti, ja siis poole tunni jooksul, kui me siis seal kivi all kuskil lösutasime, siis me nägime, kuidas see jääserv taandus nii, et seda polnud enam nähagi. Et see käis kõik nii kähkus, et tuul tõesti tõusis ja see ennustus läks täpselt paika. Et see oli see pääsemine. Me magasime 24 tundi ühte jutti pärast seal. Ja no teine, kui me muidugi sinna longerbüüene, siis seal oli vastuvõtt, on ja seal olid sõbrad ja loomulikult siis oli nagu kõik tehtud. Siis me tegime ka selle teise poole ära, mida me algselt mõtlesime, et võib-olla meil ei õnnestu teha üldse ja võib-olla me selle peale välja ei lähe. Ja ei, see oli suur tunne, aga ma arvan, et ühelt poolt, sa ise oled asja sees. See on muidugi suur asi, see, kui sa unistusele lõpuks jõuad, kui sa selle eesmärgi oled täitnud. Ja mingis mõttes on ta selline tunne, mida sa ei saagi ühegi loogilise väite või sõnaga. Ta on täiesti irratsionaalne. Sa ei saa seda seletada. Nii nagu armastus on midagi, mida sa ei saa seletada. See on täiesti seletamatu asi. Miks sa teed midagi, millega kaasnevad valu ja kannatus, mille nimel? Aga teisest küljest muidugi, et ma räägin, kui ma selle hirmu poole pealt räägin ja kui meie saime lõpuks lõppu, siis ma helistasin oma emale
siis ta puhkes ohjeldamatult nutma. Vaat siis sa said aru, et see, mis sa ise läbi elad, sa elad selles situatsioonis, aga mis su lähedased läbi elavad, no see on ikka kordades rängem. Aga igal juhul andsid sa meile kõvasti täna inspiratsiooni, oma unistusi teoks teha, mis muidugi nii hullud ilmselt enamikel ei ole. Ei, see ei peagi üldse hull, nagu ma olen alati öelnud, et ega tegelikult seiklus on nii suhteline mõiste üle üldse, et selle saab taandada igasse eluvaldkonda, igale ühele, igal ajal, igat moodi. See on inimesest endast lähtuv. On seal tähtsad aspektid on see, et hüljata mugavustsoon, mitte hirm on loomulik tunne, aga sellesse ei pea taanduma. Ja see tundmatu ja väljakutse, et see ongi see, mis nagu elus teeb selle annab talle selle mahla nii-öelda. Timo, aitäh. Aitäh tulemast, aitäh rääkimast ja jõudu sulle järgmisteks väljakutseteks. Aitäh.